Hello? Hello? Est-ce qu'il y aurait par ici quelques petites, moyennes ou grandes oreilles? Ici c'est Pascal et j'avais envie de vous faire un petit coucou. Voilà, une petite pensée, un petit clin d'œil, mais un petit clin d'œil qui ne soit pas directement en lien avec mes projets dans cette belle famille ou mes activités, mais plutôt impulsé par un élan. L'élan de vous partager quelque chose que j'aime, l'élan de vous faire un petit cadeau. Alors, s'il y a quelques petites, moyennes ou grandes oreilles parmi vous qui aiment les histoires, eh bien, installez-vous confortablement et fermez vos yeux. Cet été-là, les nuits se succédaient si sereines et tièdes que les parents avaient autorisé les enfants à dormir sur les terrasses. Les grands surveillaient les plus jeunes pour que personne ne tombe. Et chaque soir, tout ce petit monde s'endormait les yeux rivés vers la voie lactée. Or, voilà qu'au bout d'une semaine à la belle étoile, les enfants remarquèrent une nouvelle planète qui brillait là-haut, tout là-haut dans le ciel. Oh, elle était extraordinairement scintillante. Et chaque nuit, elle luisait de plus en plus fort. Cela veut dire que l'étoile prend chaque nuit plus de force, dit un garçon qui s'appelait Taurillon. Moi, je dirais plutôt qu'elle se rapproche, dit une petite fille qu'on surnommait Fine Mouche. De toutes les façons, il faut en parler aux adultes car c'est vraiment bizarre, dit Liane, la plus âgée des filles. Mis au courant de la présence de l'étoile inconnue, les villageois se sont d'abord inquiétés. C'est sans doute un mauvais signe, a soupiré un vieil homme. Oh, je dirais même plus, a renchéri sa voisine. Une grippe est imminente, ou alors une vague de froid, ou une attaque d'insectes. Ah là là, toujours la peur, a souri une femme qui allaitait son enfant. Et si c'était une joie à venir? Parlons-lui d'abord à cette étoile, après on avisera. La nuit suivante, le grand frère de Taurillon a fait un rêve. Une jeune fille à la peau blanche portait une couronne brillante. Elle s'approchait doucement de lui et elle a commencé à lui murmurer à l'oreille. J'en ai assez, tu sais. J'en ai assez de briller dans le ciel là-haut parmi mes sœurs. J'aime ta terre. J'aime l'eau. J'aime le vent. J'aime la forêt. J'aime les plantes et j'aime les animaux. J'aime la vie dans ton village et j'aime par-dessus tout le rire des enfants qui jouent. Demande au tien où je peux m'installer pour vivre près de chez vous. Le jeune homme a compris que c'était l'étoile qui lui était apparue en songe. Dès le lendemain, il en a parlé aux villageois. Elle pourrait s'installer au sommet du grand pin, a proposé Ashkivol, le bûcheron. Ah, mais non, plutôt sur le mât de mon bateau, a déclaré Tweetel, la pêcheuse. Allons, laissons l'étoile libre de choisir, ont dit les enfants avec tant de conviction et de gentillesse que l'étoile les a entendus et elle a souri. La nuit suivante, l'étoile est descendue sur terre sous forme d'une tache claire, dansante et scintillante. Elle s'est d'abord installée sur la montagne d'en face, où elle s'est bientôt sentie seule et
neige glacée. Quelques nuits plus tard, elle s'est nichée au bord de la falaise, juste derrière les maisons. De là, elle entendait bien les bruits de la vie. Mais le coin était dur et aride. Enfin, par un soir de pleine lune, l'étoile a eu une illumination. À côté du village endormi, le lac reflétait le ciel et la terre en faisant des clapotis. Oh là là, quel bel endroit! Le jour, les adultes y puisaient de l'eau et les enfants y pataugeaient. C'est là que je veux vivre, a soupiré l'étoile. J'ai une idée. Je vais prendre une forme qui réjouira les enfants et qui plaira à tous. J'en suis sûre. Le lendemain matin, au petit jour, une fleur blanche est apparue à la surface du lac. Elle avait une délicate couronne et elle flottait en se laissant porter par les doux clapotis. Des feuilles plates l'entouraient, luisantes comme des galettes au miel. Sous elle était retenue par de longues tiges ancrées tout au fond de l'eau. Et le tout bougeait avec grâce et harmonieusement. C'est ainsi que naquit d'une étoile amie le premier nénuphar. Et cric et crac, cette histoire s'est envolée dans la nuit étoilée. Si vous l'avez aimée, à votre tour de la raconter. Voilà, c'était un petit cadeau comme ça, un petit cadeau qui vient du fond du cœur et de mon âme d'enfant. Et cette petite histoire, elle s'appelle L'étoile qui en avait assez du ciel. Elle est extraite du livre Les contes de la nature de la petite salamandre d'Amélie Sandre. Et en fond musical, il s'agit de la musique des fées et des lutins de la forêt. Musique pour rester en contact avec la nature. Sur la chaîne La musique classique romantique sur YouTube. Voilà, ça me semblait normal de citer aussi l'auteur de cette histoire-là. Et moi, que vous soyez amis du jour ou de la nuit, que vous soyez ici ou ailleurs, je vous souhaite tout le meilleur et plus encore. Je vous embrasse et je vous dis à bientôt. C'était Pascal.